Nyob zoo rau ib tsoom me zoo phooj ywg, ib tsoom saib cov mloog nyob rau saum huab saum cua na. Ntawm no kuv kuj yuav muab tus niam tais Hmoob Meskas los yog tus Maiv Lauj Tswb no thiab nws tus me txiv mos ab coj los tham me ntsis nyob rau ntawm no raws li kuv txoj kev xav thiab yom. Kuv kuj pom nws tus txiv mos ab tawm los mus hais ob peb lo lus rau nws thiab yom. Es kuv yuav muab tus txiv mos ab no ob peb lo lus tso rau ntawm no peb mloog ua ke thiab muab nws ob peb lo lus tso peb mloog ua ke, seb ua li puas muaj tseeb li nws tus txiv mos ab no hais na, es seb nws puas ho coj tus cwj pwm xeeb ceem zoo ib yam li nws tus txiv mos ab tau los hais rau sawv daws tau hnov tau pom no na yom. Coj ib tsoom me phooj ywg tsoom saib cov mloog nej ho los hnov los pom los ho qee ntsia nej lub sij hawm los koom kuv thaum pib rau thaum xaus thiab txawm kuv tsis txawj tham los nej ho los pab nias lub tswb los yog nias lub taub teg ua dej siab txhawb pub rau kuv thiab es yuav muaj lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus thiab kuv ib tsoom me phooj ywg zoo txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Cia peb sawv daws ho los mus mloog txog ntawm Maiv Lauj Tswb tus txiv mos ab ob peb lo lus tag es kuv mam ho mus tham nyob rau tom ntej peb mloog koom ua ke na ib tsoom me phooj ywg. Kuv kuj tsis tau los teb rau nws thiab, ces hnub no kuv los teb kuv tus txiv ntxawm TikTok no na, txiv ntxawm na, nyob zoo rau koj thiab yog. Koj xa xov rau kuv, koj yuav muaj lus nrog kuv tham, ces kuv kuj los comment rau koj ces koj kuj tau pom kuv tsab ntawv, koj kuj los teb kuv li no lawm thiab yom, tab sis koj tseem muaj lus nug kuv ob peb nqe thiab no ces kuv los teb koj ob nqe li ntawd na. Ces nyob txij li ntawm kuv ces kuv tsis tau, kuv yog ib tug hluas yom, kuv tsis xav dag leej twg nyiaj noj twg nyiaj haus na, kuv yog ib tug hluas kuv muaj dag zog khwv nyiaj kuv yeej khwv tau kawg. Tab sis qhov kuv yuav nws no mas vim li cas? Kuv yuav nws no mas vim kuv ntshaw ib lub neej zoo, kuv thiaj yuav nws na. Tab sis yuav nws los zoo nkaus li lub neej pheej tsis txog twg na, txiv ntxawm TikTok na. Ces wb lub neej qhov wb sib nrauj sib tso, wb sib block no ces tshwj xeeb ces yog li no na, qhov thib ib ces nws ua li no na. Kuv yeej hais rau Maiv Lauj Tswb lawm hais tias kom Maiv Lauj Tswb txim txiaj tsheej haj es nws txhob haus dej haus cawv, nws tseg nws txoj kev haus dej haus cawv tseg, es nws los pib lub neej, vim rau qhov tias nws niaj hmo nyob teeb liab li ntawd xwb ces luag teb chaws hais nws tsis zoo los yeej hais kuv tsis zoo, luag teb chaws saib tsis taus kuv los yeej saib tsis taus nws ib yam nkaus yom. Ces kuv thiaj hais rau nws ntau zaus kom nws hloov pauv, yog tias nws tsis hloov pauv no ces tej zaum kuv yuav tso ywj nws lub siab nws ua es kuv yuav tsis hais nws, kuv ua li cas los kom nws txhob chim, kuv twb yeej hais li ntawd ua ntej los na. Ces yog li ntawd ces nqe thib ob tuaj mus ces kuv thiaj hais tias yog ntawd ces thaum nws tsis hloov pauv nws tus kheej na ces kuv thiaj rov qab los hais rau nws lwm thib ob hais tias na, yog li koj tseem xav xav ua hluas ces tseg koj tsij ua hluas kom txaus koj tus kheej. Es nyob txij li ntawm kuv ces kuv yuav ua li cas los kav liam tso koj tseem xav ua hluas ces cia koj mus ua hluas kom txaus koj tus kheej. Ib tug txhob sib tab kaum ib tug, kuv yeej ua tib zoo hais li no rau nws na. Tsis yog hais tias kuv yuav los dag nws noj dag nws haus. Nyiaj xwb kuv khwv yeej tau kawg mas txiv ntxawm TikTok thiab nej ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuv khwv yeej tau kawg. Tab sis qhov kuv muab nws block thiab nws block kuv no mas tsis yog vim dab tsi na. Vim tib qho tias kuv xav tau ib lub neej tiag, kuv xav tau ib tug poj niam kom zoo txim txiaj nrog luag tiag. Tab sis niaj hmo mus teeb liab haus dej haus cawv tas hnub tas hmo los txog mag cem xwb, ua rau kuv ua tsis tau lawm na txiv ntxawm na. Ces lub neej ces wb thiaj li sib nrauj sib tso yog vim qhov no xwb na txiv ntxawm TikTok na. Vim rau qhov nws tseem ntshaw txoj kev ua hluas ces kuv yog ib tug hluas kuv twb tsis ntshaw txoj kev ua hluas na, kuv tsuas ntshaw lub neej zoo xwb na. Tab sis nws xav tau txoj kev ua hluas, nws ntshaw kev ua hluas ces yog ntawd kuv thiaj xav tias ib tug tsis phim ib tug, ib tug xav tsis zoo li ib tug ces thiaj li tso nyias ywj nyias siab no xav. Ces wb thiaj li sib block tag, tsis yog kuv tsis tau hais rau nws, kuv yeej hais rau nws lawm na. Ho qhov nws yuav muab nyiaj pab kuv mus ub mus no mas tej zaum nws hais rau nej ntau lawm txiv ntxawm TikTok lawm. Tab sis nws lam hais xwb na, nws tsis tau muab na, pab tsis tau kuv ib yam dab tsi li, nws tsuas kwv nws lub nceb los thawj kuv xwb, nws tsis muaj dab tsi li txiv ntxawm TikTok na. Tham li no rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab. Kuv tsis tau dag nws noj nws haus, kuv tsis tau kaum nws nyiaj, kuv tsis tau laib nws ib yam dab tsi hauv kuv lub neej li na. Los teb chaws Amelikas los nws tsuas tau kiag qhov pib nyab hoom los saib kuv xwb. Nyiaj ces tau 500 no los nrog kuv nyob tau ib lub hlis ntau ces nyob hauv kuv tsev xwb, mus tsis nkig tsis tau qhov twg na. Ces caum li kuv yuav poj niam teb chaws no los mas, ces txog teb chaws tid los nws ua neeg tsis tseem ceeb ces yog li ntawd kuv thiaj tias, o, tsis tseem ceeb, haus dej haus cawv ua dog dig ces kuv hais nws ob peb zaug ces zoo nkaus li nws pheej tsis hloov li thiab ces kuv thiaj xav tias yog nws tseem ntshaw txoj kev ua hluas li ntawd no ces wb thiaj li sib tham ces thiaj hais rau nws tias nws ntshaw ntshaw kev ua hluas ces tso nws ua hluas no na. Kuv tab tom lawv hauj lwm los mus na, tus pob tsuas, tus txiv hauv pob tsuas Xeev Xyooj no yom, nws nyuam qhuav hu kuv li 30 tawm feeb no tab sis kuv tsis tau lawv hauj lwm. Tus tij laug es koj hais tias kuv yog koj tus muam Hmoob Meskas yom, koj kav tsij muab daim video no share mus na, share mus rau nws na, nws tuaj cem kuv rau hauv qhov no Facebook lawm tab sis kuv hais no rau nej na, nws hais tias kuv niam muab tsis tau ib yam dab tsi rau nws, kuv niam yuav daim pib nyob hauv los xwb. Hais rau nws hais tias seb leej twg cev rau nws noj, leej twg cev rau nws haus, leej twg muab daim tshiab rau nws hnav, qhov zoo rau nws noj. Kuv cov me nyuam yeej pom tag nrho. Nws hais zoo zoo ces tseem zoo xwb os, nws tsis hais zoo ces nws tau lus phem kav liam na. Kuv hais ncaj rau nej pab hais rau nws os. Nyob zoo na tus me kwv, kuv kuj muab koj video rub coj los tso me ntsis rau ntawm no txawm koj tau los pom los ho zam txim thiab na. Teeb meem no ces nws kuj yog nej teeb meem xwb, kuj tsis yog peb teeb meem, kuj tsis tsim nyog los hais thiab, tab sis muab saib nej cov hluas kuj yog cov hluas tiag tiag, tab sis cas nej sij ho mus dag cov niam tais pog laus no nyiaj noj thiab. Ces saib los saib mus zoo nkaus li nej kuj ua tsis yog lawm thiab, ua dhau cai lawm thiab na yom, ces kuj ho yuav los tham me ntsis raws li txoj kev xav thiab na. Ces ntawm no kuv kuj hais li no rau koj thiab na tus me kwv, yog muaj tseeb li koj hais, koj yeej tseem yog ib tug neeg hluas li koj hais, koj yeej muaj zog khwv nyiaj khwv txiaj, nyiaj txiag los koj yeej muaj, koj yeej tsis ntshaw, koj yeej tsis tau dag nws nyiaj noj. Qhov koj yuav nws no los twb yog koj xav tau neeg zoo koj thiaj yuav mas, txhob los mus hais lus dag li koj na. Hais li koj ces txhais tau hais tias koj mus dag lwm leej lwm tus ces dag tau, koj rov qab los hais dag koj tus kheej ces dag tsis tau na, nws tsis zoo na. Yog koj twb yog ib tug hluas muaj txoj kev xaiv hais tias koj tseem hluas na yom, koj tseem hluas koj muaj dag muaj zog khwv nyiaj khwv txiaj, thiab koj los nyiaj txiag muaj tsis ntshaw, koj yuav mus yuav ib tug koj yuav ntshaw lub neej zoo tiag tiag koj thiaj yuav, mas koj tsis yuav tus niam tais pog laus ntawm koj na. Koj yeej yuav tsum xav hais tias yus twb yog ib tug txiv neej yawg, yus twb yog lub meej mom txiv neej, yus twb muaj zoo tes zoo taw, yus los tseem hluas thiab, nyiaj txiag yeej khwv tau, tsuas yog kev txij nkawm thiaj khwv tsis tau xwb. Ces yus yuav rau siab ntso khwv kom tau nyiaj txiag, yus yuav poj yuav sev yus yuav yuav tiag tiag kom yus lub neej thiaj zoo. Mas koj tsis yuav tus niam tais pog laus ntawd na, koj yuav mus yuav ib tug hluas hluas zoo zoo nkauj phim koj, koj thiaj kav nws, nws thiaj kav koj. Mas qhov no thiaj yog qhov tseeb os. Tab sis koj hais tias koj yeej tsis ntshaw nws nyiaj noj, qhov koj yuav nws yog koj xav tau neeg zoo koj thiaj yuav, es cas koj ho mus yuav tus pog laus na mas? Nws yuav ua cas kav koj, koj yuav ua cas kav nws me kwv? Txhob los mus hais lus dag yus tus kheej li koj na. Qhov tseeb tiag qhov koj yuav nws no, koj yeej hluas li koj hais tiag, koj yeej tseem muaj dag muaj zog khwv li koj hais tiag, tab sis twb yog koj tub nkeeg khwv nyiaj khwv txiaj, koj twb yog xav noj dawb noj do thiaj xav khaws tus niam tais pog laus no coj los yuav, kom koj tau nws li txhua yam. Koj ntshaw yam twg los nws yuav rau koj, koj ntshaw yam twg los nws yuav ua kom tau rau koj, kom ib sij huam ib ntsais muag nws los tsa koj lub neej sawv tsees ntag es koj thiaj yuav nws na. Ho yog hais tias koj yeej xav hais tias koj yuav yuav kom lub neej zoo tus kav tus mas koj yeej yuav tus hluas hluas mas tus thiaj kav tus na, lub neej thiaj zoo na. Tab sis koj mus yuav tus laus li no, qhov koj tias koj yeej xav kom tau lub neej zoo koj thiaj yuav mas koj lam hais xwb os. Tsuas yog koj saib nws zoo tam li koj ib leej niam, ib leej txiv muaj nyiaj muaj txiaj, es koj lam yuav nws hais lus mos lus muag rau ntawm ntsis ncauj ntsis hniav rau nws kom nws qaug siab rau koj, nws muab nws tej nyiaj los mus yuav txhua yam raws tej kev koj ntshaw yam koj xav tau, kom tau rau koj. Thaum kawg koj tsis hlub nws, koj muab nws laim tseg lawm los nws hais tsis tau dab tsi, ho koj los cia li muab nws rhuav npaum ub npaum no li no. Qhov no koj hais tsis txaus ntseeg lawm na. Koj yog los hais dag koj tus kheej lawm xwb na. Nws laus mas nws hlub koj mas nws hlub tiag tiag, nws yuav koj mas nws yuav tiag tiag os. Tab sis koj hluas ces koj yeej lam hlub dag xwb, koj yeej lam yuav dag xwb na, ntsia xwb yeej paub lawm na. Raws li kuv ua neej nyob yug noj hlob laus li no, tej tub hluas txawj ntse, lawv muaj peev xwm, lawv muaj lub laj lim tswv yim zoo, khwv tau nyiaj tau txiaj ib yam li koj hais, lawv tseem hluas tseem muaj zog li koj hais, muaj nyiaj li koj hais, lawv ntshaw kev hlub, lawv tsis ntshaw cov niam tais pog laus na. Lawv yuav mus yuav cov hluas hluas zoo zoo nkauj cuag nkauj mab nkauj sua tsw qab ntxiag los mus phim lawv xwb na. Lawv tsis muab lawv lub meej mom txo qis qis los mus yuav cov pog laus los mus nrog lawv thaij duab sib nwj sib hnia xu siab ntsuav li no na. Qhov no ces twb txhais tau tias yus yog neeg tub nkeeg los mas. Yus lam hluas xwb yus tsis muaj peev xwm khwv noj khwv haus, yus tsis muaj tus laj lim tswv yim khwv tau nyiaj tau txiaj ces yus thiaj lam lees txais cov niam tais pog laus no coj los dag ntxias, hais lus mos lus muag ntawm ntsis ncauj ntsis hniav rau lawv kom lawv qaug yus siab qaug yus quav ces yus ntshaw yam twg los lawv yuav rau yus kom lawv los tsa yus lub neej xwb ntag los mas. Es yus tseem yuav tsis lees, yus tseem yuav hais tias yus yuav nws no yus yeej xav yuav kom tau qhov zoo tab sis yuav tau nws tsis raws siab xav, nws twb laus los nws tseem niaj hnub nyiam nyiam kev hluas mus nyob rau tsev teeb liab teeb ntsuab, ho yus twb hluas los yus twb tsis nyiam kev laus lawm, yus twb tsis nyiam kev hluas lawm no na yom. Ho nws laus los nws tseem xav xav ua hluas ces lub neej thiaj li sib nplov sib tso lawm. Yus yuav nws los yus twb tsis tau nws ib yam dab tsi, nws twb tsis muaj dab tsi los pab yus, nws tsuas yog tau pib nyuj haum los thiab nqa nws lub nceb qhuav los thawj yus xwb. Ua, hais lus txhob los hais lus dag li no tsis txaus leej twg ntseeg na. Yog muaj tseeb li koj hais tiag tiag, koj yog ib tug tub hluas tsim txiaj zoo, muaj txoj kev xaiv txij xaiv nkawm, xav kom tau tus los ua lub neej nrog yus kom zoo, tus kav tus, yuav tus hluas hluas mas, phim yus mas, es thiaj txaus luag ntseeg mas. Es thaum hais tias lub neej ho tsis zoo, yus tus poj niam ho tsis tsheej haj los nws yeej yog ib tug hluas hluas thiab. Ces thaum ntawd ces luag thiaj ntseeg hais tias tej thaum yuav tim koj tus poj niam no los mas. Es koj tus niam tsev no tus laus npaum nkaus koj niam los kuj tsis tau pom koj niam tab sis laus heev lawm lauj, es koj tseem yuav. Qhov no ces txhais tau hais tias yus yog neeg tub nkeeg tsis